Ɛn ri malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛn ɛmɛ, go̱rɛ jɛn wä mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel, deri a luäk kɛ wä deri subscribe, go̱rɛ jɛn wä, deri a comment kɛ deri jɛ share bä kɛ ni ri kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ruac mi ca lat ɛn wä ci tuɔɔk rɛy wec kä Western Equatoria diɛw jɛ tëë mi cia ŋa̱c, la dec ni South Sudan People Defense Force, la dec ni tin piny Salva Kiir Mayardit, ɛnɔ. A wa kɛn cikɛ IDP kiɛ internal displaced people, internal displaced person, kɛn ri kɔn in ca joc rɛy ko̱ri, ɛn gua̱th mi, ca la do̱ ci kɛn kɛ cieŋ a jiäk, ɛnɔ. Kɛn cikɛ rot in cu bar ɛ wec kä Western Equatoria, wa kɛn cikɛ rot in bar ɛ wec in cual kɛ Western Bahr el Ghazal State. Ɛnɔ, ci kuäär dan ɛn kɛp Western Bahr el Ghazal cɛ jɛ lat ɛnɔnɔ. A jɛn i̱ cɛ nɛy ti cɔk kɛ jɛn bäkɛl wi̱cdɛ diɔ̱k. Ɛnɔ, cɛ kɛ jek kiɛ cikɛ bɛ rɛydɛ kɛ wa pek nath wek kɛ mi rep ɛn rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy ti ruac mi ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn a jek bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Nɛy ti kɛ nɛy ti kɔn tin ci rot in bar, yɛn ɛn ri̱wdiɛn kɛ gaat kiɛ kɛ nɛy ti tɔt. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th mɛ kɛ mɛn banɛ kulɛ kuɛn thi̱n. Bar kɛ rɔ̱diɛn kä Western Equatoria. Ɛn duɔ̱ɔ̱p bar kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ, kɛn i̱ ca kɛ cieŋ a jiäk. Ɛnɔ. Ɛnɔ. Bar kɛ rɔ̱diɛn kä Western Equatoria. Ɛnɔ. Kɛn i̱ ca kɛ cieŋ a jiäk, kumɛ, mɛ la kumɛ South Sudan, ala dec ni tin kɔn tin cual kɛ South Sudanese People Defense Force. Kɛn i̱ ca nɛ cieŋ a jiäk. Kä duɔ̱ɔ̱p dan cieŋ nɛ jiäk kɛ jɛ. Kɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p dan ca kumɛ SPLM-IO ca jɛ joc rɛy wec. Kɛn kumɛ SPLM-IO gua̱a̱th dan tekɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛnɔ, ŋäc yɛn ɛn ɣöö ɛn kumɛ South Sudan kɛnɛ SPLM-IO cikɛ gua̱c kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä. Cɛ rɛ mi ɛ cäŋ kä wäl ɛmɔ, bikɛ cäŋ kä wäl kɛl, bikɛ cäŋ kä wäl kɛl. Kɛ Friday wä kä Saturday kɛ runwaŋ. Ɛnɔ, ɛn dee gɛ dan ci tuɔɔk, gak kɛn kɛ ta̱a̱ dan ca checkpoint ni ca kɛ lath kɛ jɛ, ala kumɛ SPLM-IO lo̱k kɛn ɣöö dee kɛn checkpoint dee kɛn woc, mi mɔ cua lat ɛ kumɛ mɛn te piny Salva Kiir Mayardit, ci kɛ lat ɛn ɣöö ji̱ SPLM-IO lo̱k kɛn ɣöö bi kɛn checkpoint bi kɛn a woc. Kä lat kɛn bä ɛn ɣöö ca kɛ mak kɛ kɔr kɛ mi ci SPLM-IO ci kɛn checkpoint ci kɛn a woc. Nɛmɔ ci ji̱ SPLM-IO ci kɛn bi lat ɛn ɣöö thil mi cɛ nɔ. Kɔn kɛn ɛ kɛ kap ko̱r, cikɛ nɛ kap ko̱r ɛnɔnɔ. Kɛn ɛ ti jiɛn kä Western Equatoria cikɛ mi nan cia thur riɛn mi cia nɛn, gaat kɛn mɛn kɛ dhɔl tiɛni, ɛnɔ. Kɛn ca kɛ cieŋ a jiäk, ɛnɔ. Ca kɛ cieŋ a jiäk ɛ dec ni South Sudan, kɛ kɔr kä mi ci SPLM-IO ci kɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ tekɛ thi̱n la gua̱a̱th cieŋkä, mëë ci ko̱r, mëë cɛ tuɔɔk, mëë cikɛ rɔ̱diɛn woc rɛy wec. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö ci dec ni tin kɔn ti la dec ni Kiir Mayardit, la SSPDF, ci kɛn ɣɔn ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ cieŋ a jiäk, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ, tëëkɛ nɛy kiɛ nɛykiɛn ti ca duäc, kä ca cieŋ a jiäk ɛlɔ̱ŋ. Nɛy tɔ̱ ri̱wdiɛn kɛ ŋuɛ̈tni, tha̱a̱ŋ in kɛ wuni ti di̱t, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Kɛn nɛy ti kɔn ɛ duäc na kɛ ɛ kumɛ South Sudan. Kɛn ci kɛn nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ yɛn. Ɛnɔ, kɛn nɛy ti kɔn yɛn na, kɛn dec ni kɔn tin piny Salva Kiir Mayardit, kɛ ɣöö tekɛ kɛɛl i̱ kɛ SPLM-IO. Nɛnɛ nɛmɛ, ɛn ɣöö ti na kɛɛl kɛ SPLM-IO, kä kɛ ɣöö ti yɛn kɛɛl kɛ ba yɛ duäc, kɛ ɣöö jiök yɛn ɣöö ŋum ci ti yɛn kɛɛl kɛ jɛ mɔ, nɛmɔ ɛ jɛn daanɔ ca lat, kumɛ, mɛ la kumɛ Sudan. Gua̱a̱th ɛ nɛ kɛn nɛy ti kɔn ti la South Sudan i̱ thi̱n ɔni, lo̱k kɛn ɛn ɣöö ŋum ti yɛn kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn tin la RSF, rɛy wec kä Madɛnɛ kä Al Jazeera. Mi yɛn ɛ ku yɛn kɛ car ti ti cäät kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ɛn ɣöö ba na tɔ cɛ ri kɔ ca cieŋ nɛy tɔ, ala yɛn, ala ji̱ tɛ̈run ɣöö dɔ̱ŋ bä ri kɛl na nɛy tɔ thilɛ kɛ gua̱th kɛ ɣöö jɛn ɛ dhɔriɛn. Kɛ ɣöö dhɔriɛn kä jɛn gua̱thdan ji̱ kɛn kuɛn thi̱n cikɛ rɔ̱diɛn dee bar kɛ ɣöö ci ji̱ tɛ̈run cikɛ ben thi̱n. Ji̱ tɛ̈run mi cikɛ rɔ̱diɛn bar dee yɛn nɛy ti kɔn ci duɔth dee yɛn kɛ päl kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ ni nyuuth kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛ nɛɛkun. Ɛnɔ, cia dee wä kɛ mi go̱r yɛn ɣöö bia kɛ yär. Ci nɛy ro̱da cu bar cikɛ ruac mɔ ci kɛn ɛ lat, cikɛ rɔ̱diɛn bar rɛy wec. Kɛ ɣöö ciaŋ kɛ jiäk, ɛ dec ni South Sudan, South Sudanese, kɛ ɣöö jak kɛn na, walɛt kɛn ci riɛn luɔt, duec kɛn mɛn kiɛ kɛp kɛn mɛn piny kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ, kä gɛt kɛn kuak tin kɔn tin te rɛy wec, ɛ lo̱c ji̱ wec ɛ kɛn cuc kɛn lo̱ŋ cäŋ ɛ kuɛn thilɛ jɛ, ɛnɔ. Ti nɛy ti kɛ IDPs, ti go̱o̱r ro̱o̱dɛ luäk. Ca ruac mɔ ca jɛ lat, ramdan la Paramount Chief, duŋ Kpelle Boma, kä jɛn Western Equatoria, kä Bazia Payam, wut mi cɔal i̱ Joseph Abdallah. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn ɛn ɣöö nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛm rɛy wi̱c ɛn wi̱nɛ mi ciaŋ ɛn ɛ jiäk, kunɛ ilɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy rɔɔdɛ bar rɛy wi̱c kiɛ jɛn duɔ̱p da̱ny nɛy rɔɔdɛ bar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä Bahr el Ghazal, ci ri mi nɛn yɛn ɛmɔni. Go̱o̱r kɛn ɣöö dɔ̱ŋ thil ram dee kɛ lɛ cop ɛn wi̱nɛ mi. Jɛn da̱a̱n ɛn ca lat ɛn ɛmɔ. Ci kumɛ mi la kumɛ South Sudan People Defense Force ci kɛn duɔ̱ɔ̱m jiäkni ci kɛn mɛk in gua̱a̱th ɛmɛ. Wa kɛn jak na ko bikɛ cuc rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi kä Western Equatoria, ko ti dee nyin kɔn la dee ni SPLM-IO tekɛ thi̱n kä cikɛ gak kɛ kɛ nɔmɔ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ no̱ŋ riɛk. Nɛmɛ ci mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kumɛ South Sudan People Defense Force mi tiɛn iti duɔth rɛy wec dee kɛn ka cäŋ a gɔaa dee kɛn guic ɛn ɣöö kɛ nɛɛkiɛn. Ci ɣöö iti in kɛl kɛ na ba cu cɔl ɣöö ikɛ yɛn ji̱ tɛ̈r mi kɛ ji̱ tɛ̈r run dee kɛn rɔ̱diɛn cua bar. Nɔmɔ mi ci tuɔɔk, jɛn da̱a̱n go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal ban jiäk mi dɔ̱diɛn. Bye bye.